yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai, para habaib serta para asatidz, guru-guru agama, serta para hadirin hadirat, muhibbin, jamaah majlis Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan tentang zikir yang dimuat oleh Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad dalam meratib beliau yang terkenal, yaitu Ratibul Haddad. Dan kita masih membicarakan tentang zikir yang berbunyi Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana penjelasan kita minggu kemarin bahwa Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim itu adalah kalimat yang dicintai oleh Tuhan. Dan itu akan memberatkan pada timbangan. Apabila kita ingin rezeki kita luas, hidup kita dimudahkan oleh Tuhan, maka cara mengamalkan Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil azim ditambahi dengan astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil azim astaghfirullah. Dibaca 100 kali antara azan subuh dan qamat. Itu yang disebutkan oleh baginda Nabi kepada salah seorang sahabat yang mengadukan kepada Nabi tentang keadaan hidupnya yang seakan-akan dunia menjauh darinya. Lalu begitu diamalkan oleh sahabat Nabi ini, yaitu kalimat yang langsung diajarkan oleh baginda Nabi, yaitu Subhanallah bihamdi Subhanallahil azim astaghfirullah. Ada beberapa lawas datangnya kepada baginda Nabi dan melaporkan bahwa wahai Rasulullah, keadaan ulun telah berubah 190 derajat. Seakan-akan dunia menyasah lawan ulun wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi binian lakian baik membacaan ini, mengamalkan ini. Insyaallah kehidupan akan berubah. Nyaman datangnya rezeki. Subhanallah wa bihamdih Subhanallahil azim astaghfirullah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdih Subhanallahil azim. Ini pun satu bacaan yang ringan diucapkan, ringan dibaca, namun pahalanya begitu agung, begitu besar. Timbangan akan berat, timbangan kebaikan akan jadi berat kalau kita sering-sering mengucap Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil azim. Imam Abdullah Al-Haddad, beliau sudah merasakan ajal beliau akan datang. Karena itu 1 bulan sebelum Sidin wafat, ujar nang murid Imam Abdullah Al-Haddad memperbanyak membaca Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil azim. Jadi kita duduk rana-rana misalnya di kursi di mana, daripada kita diam kada ada arti, tafakkur kada jua, nah lebih baik kita baca Subhanallah bihamdi Subhanallahil azim. Kita baca salawat. Insyaallah perkara nang kita bacaan itu, bacaan-bacaan itu kada akan sia-sia. Semuaan ada catatannya, ada hitungannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah riwayat tersebut dalam kitab Riyadhun Nufus,
an Anas bin Malik an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalam kitab Riyadhun Nufus, Sayyidina Anas bin Malik, beliau meriwayatkan daripada baginda Nabi, anna man qala, bahwa orang yang mengata subhanallahi wa bihamdih fi mala'in minan nas min ghairi ta'ajjub. Orang yang mengata subhanallah bihamdih berjamaah bersama sekelompok orang banyak, min ghairi ta'ajjub, dari ketiadaan ujub. Ujub itu apa? Syuhudul a'mal shadiratun min nafsih, memandang amal itu terbit dari seorang, kada ingat pertolongan Allah, kada ingat bahwa kita kawa bawirit ini nah pertolongan Allah, kada ingat kita kawa hadir ke majelis ini pertolongan Allah, taufik hidayah dari Allah. Nang kita pandang kitanya nang membaca, nang kita pandang kitanya nang bawirit, nang kita ingat kitanya nang membaca ratib, kada ingat lawan Allah nang menolongi. Nah itu ujub. Nah kita sudah tahu, yakini di hati bahwa kita ini kawa hadir ke sini anugerah Allah, pertolongan Allah. Kemudian kita kawa bebacaan, kita kawa membaca ratib, kita kawa membaca sholawat, kita kawa membaca zikir-zikir, itu samuaan pertolongan Allah, samuaan taufik hidayah Allah. Baca wiritan-wiritan yang ada dalam Ratibul Haddad tadi, termasuk nang subhanallahi wa bihamdih tadi. Nah, orang yang membaca subhanallah wa bihamdih bersama orang banyak dari ketiadaan ujub, khalaqallahu ta'ala minha malakan yusabbihuhu wa yuhalliluhu ila yaumil qiyamah wa yakunu thawabu dzalika liqailiha. Orang yang membaca subhanallah wa bihamdih bersama orang banyak dan dia kada ujub, ketika inya membaca itu inya ingat bujur taufik hidayah Allah. Ketika inya membaca subhanallah bihamdih itu inya ingat kalau membaca ini nah anugerah Allah, pertolongan Allah. Berarti kan ada ujub situ tak? Allah ciptakan dari bacaan itu satu malaikat yang selalu bertasbih dan bertahlil kepada Allah sampai hari kiamat. Wa yakunu thawabu dzalika liqailiha, dan adalah pahala itu tasbih, itu tahlil dari malaikat, itu liqailiha, bagi yang membacanya. Kita membaca Ratibul Haddad subhanallah bihamdi itu berapa kali? 3 kali ya. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. 3 kali. Maka tiga malaikat yang Allah ciptakan. Dan tugas malaikat itu cuma satu, bertasbih bertahlil, bertasbih bertahlil sampai hari kiamat. Sampai hari kiamat, dan pahala dari tasbihnya malaikat, pahala tahlilnya malaikat itu sagan si manusia nang membaca subhanallahi wa bihamdih itu. Kali hari-harinya membaca. Kalau Ratibul Haddad ini di pesantren membaca saben malam. Saben malam berjemaah habis maghrib baca Ratibul Haddad. Kalau malam majelis saja nang diubah habis isya di pesantren ini. Amun saben malam Ratibul Haddad dibaca, saben maghrib habis maghrib baca Ratibul Haddad, baca Ratib Haddad di sini. Ada taruh subhanallah bihamdih ini tak? Hadirin hadirat yang dirahmati Allah.
Dari segi makna pulang, subhanallah bihamdih itu, subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, itu kembali isyarat kepada takhalli, tahalli, dan tajalli. Subhanallahi isyarat kepada takhalli, pembersihan diri dari sifat-sifat yang tidak dikatujui oleh Allah. Sudah bersih diri nih. Hanyar wa bihamdih, dengan segala puji milik Allah. Maha suci Allah dengan puji-pujian untuk Allah. Nah, artinya isyarat wa bihamdi itu isyarat kepada tahalli, menghiasi diri dengan sifat-sifat nang dipuji, sifat-sifat nang dikatujui oleh Allah. Sudah diri bersih dari sifat-sifat nang dibenci Allah, semacam sombong, semacam apa artinya rakus dengan dunia, semacam hasad dengki lawan orang, dibuangin itu. Nah, hanya dihiasi diri dengan sifat nang dikatujui Allah. Nah, bila sudah hati bersih, diri bersih, dan sudah berhias dengan sifat-sifat nang terpuji, hanyar subhanallahil azim. Maha suci Allah yang maha agung, maha besar dari segala-galanya, dari makhluk ciptaannya. Allah maha agung, maha besar daripada selainnya. Artinya selain Allah itu kecil, kadada apa-apa dibanding dengan keagungan kebesaran Allah. Nang agung, nang besar itu akan menutupi, mahijab, mendinding daripada nang kecil. Ketika di batin hamba ini sudah nampak Allah, ketika di batin hamba ini sudah nampak Allah, artinya hamba ini melihat dengan mata hatinya akan Allah subhanahu wa ta'ala. Melihat apapun, nang dilihatnya adalah Allah. Bisa af'alnya, bisa asmanya, bisa sifat-sifatnya. Maka si hamba nang ini akan sudah menjadi kekasih daripada kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itu ngaran tajalli. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi tahap pertama dahulu takhalli. Kita bersihkan hati daripada sifat-sifat nang kada dikatujui Allah. Nah, di antara sifat nang kada dikatujui Allah adalah sifat tamak. Tamak. Rakus. Dan ini termasuk sifat nang tuha. Sifat nang tuha. Tuha, arti tuhani lawas sudah. Siapa pertama-tama nang diuji Tuhan dengan sifat tamak ini sebagai pelajaran bagi yang lain adalah Sayyidina Adam alaihissalam. Nabi Adam. Ketika Nabi Adam itu disuruh Tuhan berdiam di surga, ujar Tuhan, makan nang di surga itu. Napa hendak? Napa nang dikapingini? Napa nang dikahandaki di surga? Makan, minum, nikmati apa-apa yang ada di surga. Kecuali sebuting, larangan. Wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan kalian berdua mamaraki ini pohon. Fatakuna minal khasirin. Maka kalian jadi rugi kan. Nikmat surga nang simbanyakan itu dibolehkan bagi Nabi Adam. Hanya satu nang dilarang yaitu buah khuldi. Nah, sifat manusia biasanya bila ada nang larangan tuh jadi penasaran halal itu.
Ibarat kita beilang ke rumah orang, kamar orang tuh ada 10, jurung pian anda guring di mana aja silahkan pilih. Kecuali jangan diparaki tuh kamar nang sebuting tuh, nah jangan diparaki apalagi dimasuki. Apa nang sebuting mulah penasaran. Kalau tuyul kah dalamnya? Kalau napaan? Jadi becari-cari nang dilarang itu jadinya. Itu sifat manusia. Boleh dikerjakan nang apa aja, kecuali ini aja. Nah, nang dilarang itu malahan maulah kita penasaran. Dan itu memang terjadi kepada datu kita Nabi Adam alaihissalam. Lalu kelemahan ini dilihat, diketahui oleh iblis. Iblis sudah dendam berdahulunya karena gara-gara Adam ujarnya aku diusir Tuhan dari surga. Akhirnya apa? Iblis ini dengan tipu muslihatnya kawa masuk melalui bantuan ular. Ular tuhnya ada ular tuh asal bebetisnya. Dan termasuk binatang mulia, kawanya keluar masuk ke surga. Keluar masuk ke surga. Nah, lalu si ular nang ini dipandiri oleh iblis, dapat tipu muslihatnya, ular beungap, iblis masuk ke muntung si ular. Lalu ular masuk ke surga, umpatlah iblis masuk ke surga. Nah, sehingga apa? Terjadilah nang kita ketahui. Nabi Adam kena bujuk rayu oleh iblis. Ujar iblis napa? Manahakuma rabbukum an hadhihi syajarah illa an takuna malakain aw takuna minal khalidin. Wahai Adam, wahai Hawa, tidak mencegah akan kalian berdua Tuhan daripada ini pohon, melainkan kalian akan jadi malaikat atau kalian akan jadi orang yang kekal selama-lamanya di dalam surga. Ini bujuk rayu iblis. Nabi Adam, kayak itu kah? Tapi kira artinya nenek. Amun aku makan buah khuldi ini, aku cageran salawasan di dalam surga. Nah, di sini ada keinginan yang kuat. Tapi kalau kita menyambut tamak atau rakus kurang patut juga bagi datu kita. Ada keinginan yang kuat sidin hendak salawasan di surga. Asal Nabi Adam ini kan dipercaya juga dulu. Tapi iblis ini wani bersumpah. Wa qasamahuma. Bersumpah iblis ini lawan Nabi Adam dan Hawa. Innahu laminan nasihin. Iblis ini menasihati. Bersumpah-sumpah dengan nama Allah. Bersumpah-sumpah dengan nama Allah. Bahwa aku iblis menasihati naraina. Saya kira ikam wahai Adamai, wahai Hawai salawasan di dalam surga. Kada dikeluarkan Tuhan. Akhirnya apa? Nabi Adam terbujuk. Sehingga beliau mengambil buah khuldi. Sidin makan buah khuldi itu. Sampai di tenggorokan buah khuldi itu datang Jibril mengacak daripada tenggorokan Adam itu. Jadi kada sampai tak masuk tenggorokan aja. Nah, jadi lalu kau memuntahkan Adam. Nah, bekas kacakan Jibril itu nampak bagi lelakian berupa takuk nito. Nah, jadi betakuk kita ada bertanah. Dia apa aja lelaki ada takuk. Ada bebinian nih talakas menaguk. Lalu inggit dada. Begitu inggit dada dikacak oleh Jibril dada nito. Nah, dan bekas kacakan Jibril sampai sekarang masih ada pada keturunan Siti Hawa. Japai masing-masing. Ada kada bekas kacakan Jibril nito. Amun lalakian kada ada bang. Amun bebinian ada bangkaknya pinanya. Nah bujuran ada nang. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah jadi tahma ini termasuk penyakit nang tuha. Mesti kita hilangkan. Kalau kita kada cagaran bisa ma'rifat. Kalau tama ini ada di hati, kita kada cagaran menjadi kekasih Allah. Kalau ada tama di hati, kita kada cagaran menjadi orang yang dicintai Allah.
kita rakus dengan dunia, kita tamak dengan harta, kita rakus dengan jabatan. Kayak pahandak ma'rifat, amun ada tamak ini. Bahkan dikatakan oleh sebagian ulama, dari tamak ini muncul 7 akibat nang kada baik. Kalau kita ada tamak di hati, akan memunculkan, mengakibatkan 7 perkara nang kada baik pada diri kita. Yang pertama, orang tamak itu ditimpakan kepada orang-orang tamak itu qaswatul qalb. Qaswatul qalbi, keras hati. Keras hati. Orang tamak itu diberi Tuhan, dihukum Tuhan dengan qaswatul qalbi, keras hati. Kalau orang tuh sudah ada tamak di hatinya nih, aku hendak berisi motor di bang, aku hendak berisi rumah harat di bang. Dipadahi orang, pian jangan manggawi nang ini, pian jangan manggawi ini kada boleh, haram. Tapi nangaran inya sudah dikejar keinginan kuat hendak berisi motor, kada tahu berhutang di situ haram, kada tahu berhutang di situ riba, kada tahu berhutang nang kaya itu artinya dilaknat Tuhan, tetap digawinya. Ada masih lagi papadah, itu ngaran keras hati itu. Nya tamak sudah hatinya nih, hendak berisi motor harat, hakun berhutang-hutang. Hakun berhutang. Maka berhutang yang bayar berlebih itu, orang riba tu dipadahi sudah menggawi riba tu ar-riba sab'una huba ahwanuh kawaqir rajuli ummah. Riba itu 70 tingkatan dosanya. Paling inting riba itu paling inting dosanya seperti seseorang anak berzina dengan ibunya. Ayo, itu paling inting riba itu, paling inting orang menggawi riba dosanya seperti seorang anak berzina dengan ibu kandungnya. Ayo aja, jujur nih ada begayaan. Tapi orang nang sudah dikuasai tamak ininya kan tahu lagi, sudah tamak menguasai hatinya, biar berhutang, biar nang kayak apa nang penting aku tercapai cita-citaku. Kawan nukar helikopter, ada lagi motor kita. Biar berhutang kah? Ngapa kah? Nah itu satu. Dipadahi kada masih. Biar guru madahi. Jibril katurun kada masih juga nya. Paribasanya toh. Kecuali Azrail nang turun dengan ampih. Mun Azrail nang datang ampih ae menggawe. Yang kedua fitnatul a'dha, terfitnah anggota-anggotanya. Anggota tubuhnya 4 juga terfitnah. Jadi rusak anggota tubuhnya tuh. Nah, Pak, untuk mengejar keinginan hatinya nang tamak nih. Hakun beuyuh-uyuh becari. Siang malam becari. Siang malam mengumpulkan duit. Saya ngebayar kreditan doang. Hakun muntung berdusta demi mencari keuntungan yang sedikit. Berdagang hakun berdusta, kada rusaklah muntung. Sebabnya ada target di situ. Amun aku sedikit hujungannya kayak apa kamu bayari kreditan rumah, kreditan motor, kreditan sepeda motor, kreditan kulkas, kreditan mesin cuci, kreditan semuanya kreditan. Karena tamak itu tadi, tamak. Rasakan ya orang-orang yang diliputi tamak tuh, lapah hidupnya, lapah. Ada kerasaan sebulan pulang nang dibayari.
Maka ada kerasaan kada. Kita nih berasalah. Santri kada kerasaan Jumat libur pulang. Nah. Amun kita nang kada napa-napa, kada kerasaan libur, terus bagi santri. Karena kada dedang beban. Habis duit kuitan mengirimi nyamannya. Bagi orang-orang di luaran itu nang saban bulan ada tuntutan nang dibayari ini, dibayari itu. Kan marah sebenarnya enggak. Itu Bang bila ada tamak nih. Yang ketiga qillatul ibadah, sedikit ibadat. Jelas nih tak. Orang nang tamak ini pasti ibadahnya sedikit. Sedikit beribadah. Hanya orang bercari aja. Orang bercari. Kapangajian tapi kau lagi wah ini. Apalagi nak baca dalail. Apalagi baca Quran sekian juz. Sembahyang aja amun kawa di kortingnya, amun kawa. Tapi itu tadi. Inya kada merasakan itu, inya ada peduli itu. Karena hatinya tadi sudah diliputi, ditutupi tamak lawan dunia nang ini. Yang keempat, faqdu halawatil ibadah. Kehilangan manis lezatnya ibadah. Orang nang di hatinya tamak, kada lagi nyaman beribadat. Kada lagi nyaman berzikir. Kada ada lagi kenyamanan baca salawat. Kada ada lagi kenyamanan sembahyang. Kada ada lagi halawah ibadah itu kada ada lagi. Nang dipikirakannya waktu Allahu Akbar. Pada nih Allah Maha Besar. Atur ketika Allahu Akbar, Allah Maha Besar hilang nang lain ini. Alam semesta ini kecil dibanding keagungan kebesaran Allah. Tapi kenapa ketika Allahu Akbar nang timbul malahan nang halus-halus nang ini. Timbul getah. Kayak apa? Sudah juaka beturih. Timbul dagangan. Timbul langganan, cegeran datang. Macam-macam timbulan. Kada nyaman lagi beribadat. Kada nyaman lagi berzikir. Kada nyaman lagi sembahyang. Kada nyaman lagi baca Quran. Kan gara-gara tamak nih aja. Gara-gara tamak aja. Beribadat sudah sedikit. Hanyar sembahyang. Hanyar pulang. Hanyar napa sudah sedikit. Kada manis sepulang. Sudah sedikit kada manis sepulang. Orang bahari. Sayyidina Ali itu. Sayyidina Ali. Belum lagi contoh yang lain. Sayyidina Ali. Sidin karena panah. Hendak dicabut. Sidin hadangnya aku sembahyang dulu. Hadangnya aku sembahyang. Jadi begitu sidin sembahyang. Cabut orang. Begitu sidin salam. Sidin sudahkah panah itu dicabut. Kada sadar sidin. Kada sadar daripada asiknya. Daripada lezatnya orang sembahyang. Karena apa? Karena as-salatu mi'rajul mu'min. Orang yang sembahyang itu mi'rajnya orang beriman. Orang beriman itu dalam sembahyang nama yunaji rabbah. Hanya saja orang beriman itu dalam sembahyangnya munajat. Bepapandiran lawan Tuhan. Bermesraan lawan Tuhan. Rami. Itu bagi orang yang bujur-bujur merasa akan. Amun kayak kita nih napa? Jangankan nang dicabut anak panah. Paribasanya nyamuk aja gin berasa. Diigut nyamuk aja berasa gelisah sembahyang kita nih. Kawan nang di belakang tahu dengar langkahnya aja pinando langkah kawan nang ini. Didengar jalan nang ini si Anu nih aja si Udin ini jahan pinando aja nya. Nang di belakang pinando. Kita hendak tahu khusyuk adanya bila kita Allahu Akbar kita nggak tahu lagi kiri kanan berang. Amun di muka ngan kita taitihi pinandue, imam pinandue. Tapi paling tidak kita jangan lagi peduli kiri kanan ini, apalagi menyirit. Nah, misalnya sembahyang. Jauh daripada kita khusyuk merasakan lezatnya ibadah sembahyang ini.
Mun orang bahari gitu tadi sampai anak panah dicabut, sampai luka hendak dijahit kada ada baru buat bios kalau hendak dijahit waktu perang itu nah. Jadi adanya aku sembahyang dijahit orang udah merasa. Kayak apa orang bahari itu hati lawan Tuhan lah. Orang bahari itu. Tapi intinya orang dasar kadada di hati lain pada Allah Ta'ala. Semua itu orang serahkan ke Allah. Harta diserahkan ke Allah Ta'ala. Jiwa ke Allah Ta'ala. Cukup aja nangka itu. Yang kelima, khatarul wuqufi syubhat wal muharramat. Bahaya terjatuh pada yang syubhat dan yang haram. Jelas nih, bila sudah tamak berkuasa di hati, kada tahu halal haram lagi, nang penting keinginanku tercapai. Nang penting keinginanku tercapai. Halal kah? Jangankan nang halal, jangankan nang bibia halal, jangankan nang syubhat, nang nyata-nyata haram, tetap dilanggarnya, tetap diambilnya, digawinya. Yang keenam, syiddatu sakaratil maut. Bersengatan sakit ketika sakaratil maut. Susah ketika hendak mati itu orang tamak nih. Orang nang tamak nih, nang cinta benar lawan dunia nih hendak mati. Ini sakit. Kenapa sakitnya? Tapi kirakan seorang lapah membayar kreditnya. Nih cagaran mati nah. Kayak apa motorku, nah aku saben bulan bayari kreditnya nenek. Kayak apa rumahku, nang saben bulan bayarinya nang ini. Kayak apa barang-barangku, tabayang beretaan itu, ini cagaran ditinggalakan nih. Kada terima hatinya, kada menerima hatinya, cagaran meninggalkan. Seorang lapah berusaha, lapah membayari, lapah mengumpulkan. Sekalinya belum sampai tanikmati atau belum lawas menikmati, datang malaikat maut hendak mengambil nyawa seorang. Kayak apa hati hendak nyaman, kayak apa hati hendak rela malah pesakan ini. Apalagi kita pikirakan, wah cagaran biniku balaki bahasa nyaman naik lagi jenang terdahulu nang tadudi. Bayangan-bayangan itu nah. Itu nang maulah kematiannya itu nah. Tasiksa. Dan jiwanya berontak kada hendak mati. Nah di sinilah maksud hadis Nabi. Man kariha liqa Allah, karihallahu liqa'ah. Siapa benci kada senang bertemu Allah, maka Allah pun kada senang berdapat inya. Kayak apa aja? Kayak apa? Kada senang berataan kita kan kada hendak mati berataan. Nah, nang ianya tuh ketika hendak mati itu nah hati kita kayak apa? Ketika kita dalam sakarat ini nah hati kita kayak apa? Bagi orang-orang yang tamak, dia akan menolak, jiwanya berontak, dipisah dengan harta nang selama ini dikejarnya, diusahakannya itu. Akibatnya apa? Dia kada hendak mati. Dia kada hendak bertamu Allah. Maka Allah pun kada menerima jiwanya itu. Tapi orang-orang beriman, ini semua sudah dijulungnya lawan Allah Ta'ala. Walaupun dia kada hendak mati, tapi begitu inya hendak mati, kita kada hendak mati. Kalau ini nih, kita kada hendak mati. Bila kita nih hamba nang beriman, dicintai oleh Allah, ketika hendak mati, ditampayakan Tuhan nang cagaran didiami di akhirat. Oh, sekalinya nang cagaran didiami istana. Dari intan permata, bidadarinya pulang. Pembantu-pembantunya pulang. Oh, kada paparakan rumah di dunia, kada paparakan hartaku di dunia, kada paparakan napa nang kumiliki di dunia. Mbah sudah nang kaya itu, nyamannya malapas. Nyamannya malapas dunia nang cagaran ditinggalakan nang ini. Ibarat orang tuh lah, bagaimana diparingin rumah siwaan, aman-amannya berjalan betis. Ujar orang, ikam pindah ke Banjar, rumah dari beton,
tingkat 3 motor pulang sakahandak napa motor disiapakan sapida motor ada gaji 10 juta sebulan pembantu ada ayo maka diberiakan pulang rumah tuh sagan kita hakun malapaskah nang rumah siwaan di Paringan ini pindah ke Banjar atau kada hakun nah, ya. Orang pintar tentu hatinya dengan senang hati malapas nang uyuh nang ini untuk mendapatkan yang lebih baik itu. Amun orang doh di hatinya tamak lawan dunia matinya sakit. Yang ketujuh al-hasrah wal khasrah yaumal qiyamah. Penyesalan dan kerugian pada hari kiamat kaina. Penyesalan. Kenapa menyesal? Menyesal aja umur terbuang sia-sia. Menyesal aja karena menyesal seorang tuhuk mau usahakan, seorang tuhuk becari sekalinya napa nang diusahakan nang dicari dikejar di dunia ini nih kada ada bermanfaat lo lalu di akhirat. Malahan itu nang maulah seorang celaka di akhirat. Harta nang ditumpuk, harta nang dituyuk, harta nang dikejar, jabatan nang dikejar dengan cara suguk sini situ sekira naik jabatan macam-macam itu sekalinya nang maulah seorang celaka di hari kiamat. Kada menyesal lah, kada merasa rugi lah. Hakun menyuguk ke atasan sekira naik jabatan. Kasihan anak bini tamakan duit nang haram hasil sugukan gaji dari jabatan nang hasil sugukan itu haram dimakan anak bini ar-rashi wal murtashi finnar nang menyuguk nang disuguk neraka kullu lahmin nabata min haram pannar aulabi daging nang tumbuh dari nang haram neraka tempatnya kada sayang kah kada maras kah anak bini diberi makanin nang haram. Itu gara-gara tamah gitu, gara-gara tamah. Kadada kanaah, kadada hati ini kadada menerima apa adanya nang Allah berikan lawan inya. Hati kada bersyukur lawan nikmat nang Allah beri lawan inya. Asa kadikitan aja nikmat Tuhan tuh. Asa kadikitan aja anugerah Tuhan, kadada syukur sama sekali. Ini berbahayanya tamak ini. Nah, jadi kita hilangkan tamak ini dahulu. Kalau ada tamak di hati, jangan berharap kita menjadi kekasih Allah. Jangan berharap kita menjadi orang yang dicintai Allah. Kemudian apa obat tamak? Nah, kayak apa cara mengobati tamak? Ini kita merasa kita ada tamak nih di hati nih. Ada tamak dan kayak apa cara mengobatinya? Kayak apa cara mengobati hati nang ada beisian sifat tamak ini? Yang pertama, kasratuz zikir. Banyak berzikir. Innal qulub latasda wa likulli syai'in saqalah wa saqalatul qulub zikrullah. Hati ini bertagar dengan sifat-sifat yang ada baik dari termasuk tamak. Ini akan membuat hati kita bertagar, bakarat. Dan ada pembersihnya, ada hampalasnya. Bagi nang bertagar-tagar neta, bagi nang bakarat tuh ada hampalasnya. Wasaqalatul qulub zikrullah. Hampalas hati adalah zikrullah. Banyak berzikir ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Banyak berzikir itu apa? Ujar guru kita waktu aja nah. Ujar guru dalam 24 jam itu sisihkan 1/2 jam barang berzikir. Khusus zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sehari ini 24 jam kalau lah khususakan 1/2 jam berzikir. Maka kita termasuk orang yang banyak berzikir dalam sehari semalam itu.
Khususakan tapi saben hari 24 jam, khususakan setengah jam berzikir. Berapakah banyaknya sudah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kira-kira mau 500 kali tahu ya. Kira-kira setengah jam tuh bisa lebih. Yang kedua, kasratus shalah 'alan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Memperbanyak salawat lawan baginda Nabi. Karena wa ma min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Tidak ada daripada perangai yang terpuji melainkan itu sumbernya dari Nabi. Kalau kita ingin punya sifat-sifat yang terpuji, paraki sumber sifat terpuji tadi yaitu Rasulullah. Karena salawat itu cara kita mendekati memaraki Rasulullah. Maka salawat itu bisa berfungsi sebagai pembersih. Bila sudah jiwa ini bersih dengan berkat salawat, maka akan diisi dengan sifat-sifat yang diridhai, dikatujui oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu berkat Nabi. Berkat Nabi. Bahkan kada sedikit orang yang hanya dengan mengamalkan salawat inya menjadi wali. Dengan hanya mengamalkan salawat menjadi wali Allah. Bahkan dikatakan akhir zaman ini sulit mencari guru mursyid yang bisa membimbing kita sampai ma'rifat. Kecuali dengan memperbanyak salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar guru sakumpul siapa membaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallim 10.000 sehari. 10.000 sehari Jasidin. Dalam jangka 2 tahun jadi wali, mananya 2 tahun aja jadi wali, tapi 10.000 sehari. Terbuka karena pintu hatinya dengan ma'rifat. Proses dalam 2 tahun tuh karena bila hati nang kurang baik, hati nang rigat, karena dibersih orang dulu, dibersih orang. Karena sudah hati bersih, hanya dihiasi orang, dipakaiani orang dengan akhlak-akhlak nang diridai Tuhan. Bila sudah tahalli, napa? Tajalli, tasingkapai lagi, tasingkap. 2 tahun dijangkai orang. Tapi istiqamah, sehari 10.000, sehari 10.000. Karena orang yang mengamalkan salawat itu, rohaninya itu langsung Rasulullah yang membimbing. Apalagi tamak nih, amun kita mengamalkan salawat, hilang sifat tamak. Lain pada tamak, hilang juga. Yang ketiga, ubat sekira ampih tamak ini, ru'yatu man fawqa fid din wa ru'yatu man dunahu fi umurid dunya. Melihat orang yang di atas urusan agama, melihat orang yang di bawah kalau urusan dunia. Kalau urusan dunia, lihatin yang ke bawah aja. Kita diberi Tuhan sepeda motor, syukuri, jangan memikirkan orang bermotor, lihati orang yang berjalan batis, bisa bertunjak. Nang bisa bertunjak sekira bersyukur, jangan tamak, lihati orang yang berjalan batis. Nang berjalan batis sekira jangan tamak, lihati orang yang lumpuh. Nang lumpuh sekira bersyukur, lihati orang yang mati. Syukur juanya hidup, kau beramal masih. Nah yang keempat, mukhalatatus salihin, bagawal dan orang-orang saleh. Coba pian bilang guru-guru nang kada memikirkan dunia. Tahu 4 kita kada terpikiran dunia aja. Bahkan demi mairingi paguruan, gawian dilepas. Kada memikirkan usahaku napa, gawianku napa. Tapi gurunya bang juga di ITH-nya ada juga guru kau pandir dunia terus. Ada aja seorang timbul juga tapi kirakan dunia juga. Ini penang di hati ini akan membias cahaya di hati ini akan berpengaruh kepada orang-orang yang di sekitar. Rasakan japian kalau tak dapat guru-guru nang kaya itu taparak sidin gin, kada mau urusi lagi kebun getah.
Kada mau urusi lagi artinya degangan. Kada mau urusi lagi gawian. Kada mau urusi. Hendak akhirat tuh bang. Tapi kayaknya boleh ke rumah. Tak boleh pulang aja. Wajar nih tuh. Para sahabat kayak itu juga. Para sahabat kayak itu juga. Waktu Rasulullah. Akhirat aja dipikirkan. Begitu bulik. Tak pikirkan pulang dunia. Jadi ada nang sahabat. Bela para Rasulullah. Kayak apa kami Rasulullah. Kayak apa kami ini wahai Rasulullah. Bila taparak pian kami ini akhirat saja yang dipikirkan. Bila sudah kami bulik ke rumah. Tak pikirkan inilah itulah masalah dunia nih. Jadi Nabi wajar aja nih tuh. Maknanya tuh wajar aja Nabi. Saatnya ikam nih. Beumuran nang kayak keadaan hati ikam nih. Beumuran nang kayak dekat lawan dia kok. Waktu para dia kok nih mikir akhirat aja Nabi. Beumuran ikam nang kayak itu aja. Kadar berubah hati ikam. Niscaya kalian akan melihat malaikat keluyuran. Kayak apa Nabi melihat? Dan kalian akan disalamani oleh ribuan malaikat. La safahatkumul malaikah. Niscaya menyalamani akan kalian oleh malaikat. Jadi wajar aja ibarat kita nih sudah jauh lawan perguruan tapi kirakan pulang dunia. Intinya apa? Jangan berjauh lawan perguruan tuh aja. Nah itu. Jangan berjauh, jangan jauh lawan guru. Paling tidak secara jasmani kita jauh, secara rohani kita parah. Kayak apa? Kita doakan sidin, kita hadiahi sidin. Nah, itu. Nah 4 macam ini merupakan obat tamak. Kemudian kena wirid selanjutnya pulang. Rabbana ighfir wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina. Belum selesai lagi lah pembahasan kita tentang sifat nang bisa mengotori hati itu. Kita insyaallah kita bahas dari sekian banyak sifat yang mengotori hati ini, kita ambil 3. Yaitu pertama tama sudah kita bahas, yang kedua kaina kibir, sombong, nah yang ketiga hasad. Sombong itu siapa? Nang memulai sombong? Iblis. Ya kalah. Nah hasad tuh bang, siapa nama mulai hasad? Siapa? Qabil hasad dengan Habil. Nah itu jadi kita pilih sifat-sifat nang tutuhannya sifat-sifat nang kada baik nang paling tuha, yaitu tama, kibir dan hasad tadi. Insyaallah minggu depan kita bahas tentang kibir dan hasad. Al-Fatihah. Shiratal ladzina. Para jemaah sekalian, insyaallah besok majelis kita mun kada ada perubahan, kedatangan tamu yaitu Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Fakir Al-Umari. Beliau keturunan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu arda, dan beliau berasal dari Hadramaut, Yaman. Insyaallah besok beliau ke majelis kita insyaallah. Kemudian hari Senin siang kurang lebih jam 1:30 mulai acara. Kita jemaah kita di Sarwi diundang untuk hadir ke haul Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Tarmizi Bihara. Haul yang ke-28. Jadi jemaah di Sarwi berataan